mester a eskalá di forma rápido pa por respondé na entre otro e nesesidat di komuniká efektivo ku públiko i monitoreá e vírùs. Esaki lo no tabata posibel sin un infrastruktura di telekomunikashon moderno i stabil. Gobièrnu di Kòrsou por a konta ku e kompania di telekomunikashon Flow pa yuda krea loke mester a bira e kurason di e operashon na sentronan di bakuna, konferenshanan di prensa digital i helpdesk. Flow Curaçao alabes a haña e mandato for di nan headquarters na Denver pa hasi tur loke ta na nan alkanse pa sostené pueblo di Kòrsou durante di e pandemia. E tim di Flow a bin personalmente pa hasi un rekorido i konosé e sentro di operashon di helpdesk na Sakito. Huntu ku e tim di kalamidat a reflehá riba e trabounan intensivo ku a tuma lugá i a papia riba kon nan por sigui fortifiká e kolaborashon entre Flow i e tim di krísis pa Kòrsou ta prepará pa kualke eventualidat den futuro. Preparashon i kolaborashon ta di sumo importansia, espesialmente den momentonan di krísis. P'esei, Gobièrnu di Kòrsou ta gradisí Flow pa nan sosten i ta spera di sigui konta ku nan den futuro. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Nos a splika kon ta planta den tera, nos a splinta kon ta planta riba awa den sistema hidropóniko, awe nos a bon trata kon ta planta via sistema di akuapóniko. Ora bo ta planta den awa via sistema hidropóniko, bo por proveé e nutrientenan sintétiko, pero tin un manera natural tambe ku bo por duna e mata mesun nutrientenan. Anto esei ta dor di hasi uso di piská. Na e momento ku bo duna piská kuminda, e piská ta usa 60 por shento di e kuminda ei, e proteina ku tin den e kuminda, pa e por krese i por move i e sobrá 40% e ta saka via di sushi. E sushi ei normal nos ta tira den nos medio ambiente, pero nos por hasi uso di dje tambe pa nos krese e matanan. Nos ta kue e sushi ei, nos ta saka e sushi sólido i e sushi líkido nos ta pa lag'é pas'é dor di un bèt ku tin bakteria, dos tipo di bakteria, i e bakterianan aki lo kombertí e sushi líkido ei den nutriente pa e mata. E awa e ora ei ku tin e nutrientenan nos ta hiba pa e matanan. E matanan ta usa e nutriente, es desir nan ta saka loke tabata sushi pa e piská, nan ta saka huz'é pa nan krese i e awa limpi e ora ei ta bai bèk pa e e piskánan. Ke men den un sistema akuapóniko bo ta bin haña ku e piská ta zòrg pa nutriente pa e mata i e mata ta zòrg pa awa limpi pa e piská. Asina bo ta krea un sistema ku ta sirkulá ku no tin desecho den nos medio ambiente. Pa bo traha un sistema akuapóniko bo mester di tres kos. Bo mester un kaminda pa e piská biba, bo mester un kaminda pa e bakterianan biba i bo mester un kaminda pa e matanan biba. Komo piská bo por usa un akuarium, bo por usa un vijver òf bo por usa kalke baki ku awa, awa Dushi si, no awa di pos. E piská, komo piská, e mihó piská pa usa ta tilapia. Esei ta un piská hopi sturdy, ke men e ta e por wanta basta situashonnan apnormal sin ke muri. Pero bo por usa otro tipo di piskánan di awa dushi tambe. E baki di pa bakteria mester ta un baki ku un material ku un superfisie haltu i despues bo por usa e baki di mata ku ta mesun baki di mata ku ta bo ta usa den un sistema hidroponiko. Esaki ta bo sistema akuaponiko. Bo tin bo piská, bo tin bo sistema pa bo bakterianan biba den i bo tin bo sistema pa bo matanan biba den. Planta bo matikanan, kosechá bo berdura fresku, biológiko, sin niun tipo di kímiko pa bo kome saludabel. Un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Homini, awe mi ke kompartí ku bosan un reseta di fermentashon di berdura. Fermentashon di berdura ta un manera ku bo por konservá bo berdura. Den e kaso aki nos ta bai hasi uso di un jar ku ta sera, kaminda ku nos ta bai pone berdura ku bo tin den abundansia, ku bo a planta òf ku bo a kumpra, ku bo ke warda nan pa mas tantu tempu, bo ta bai fermentá ku nan. Den e kaso di awe, nos tin promenton, nos tin promente pika, esaki ta opshonal, nos tin sèlder di Kòrsou i silantro, nos tin pampuna. Nos tin akinan kònkòmber, siboyo kòrá, konofló, peper dushi i peper pretu, simia di anis, nos tin tambe komino, papaya bèrdè, nos tin turmeric, ginger i blachi di kolo. Naturalmente bo ta usa e produktonan ku abo tin. Oke, e ingrediente mas importante ku nos ta bai usa ta salu. Ke trabou di salu ta hasi? Salu ta pone ku tur e bon mikrobionan ta keda den e pòchi i e ta sòru pa tene tur e mal mikrobionan afó. Mi ta konsehá bo pa buska mas informashon riba internet tokante di fermentashon di berdura, ya komo ku den e tempu ku nos ta biba aki ta hopi importante pa bo sa kon bo konservá bo kuminda. E salu nos ta bai bru'é, nos ta usa ongeveer 20 gram di salu riba un liter di awa. En ieder geval e awa mester smak laman, nos tur sa kon laman ta smak. Bo ta pone e salu e ora ei den bo awa, bo ta sòru pa e ta bon absorvé den e awa. A yega ora ku nos bai meskla tur nos ingredientenan. Nos ta bai pone e promenton. Nos tin e selder i e cilantro, pampuna, komkomber salada, konofló. Si nos ta pone na tenchi grandi nos ta primi nan si prome. Porque ta bai duna hopi smak. Siboyo kòrá. Tante nos ta bruha nan. Nos ta pone e peper i e peper dushi. Simia di anis, komino. Pa duna un smak extra spesial nos ta bai pone ginger. Turmeric. Bo puso bo man. Awor aki nos ta bai pone tur nos ingredientenan den e jar. Ta hopi importante pa bo usa un jar ku ta sera bon, pasobra e proseso di fermentashon mester sosodé sin airu. Esta no tin mag tin zuurstof den e proseso aki. Ta p'esei ak rato nos ta bai basha awa. Ta hopi importante pa tur e produktonan keda bou di awa. Den e kaso aki awe nos ta bai pone un tiki pika den dje. Bo por hasié sin pika si bo ke. Nos ta pone e pika den e awa ku salu. Loke nos ta hasi ta nos ta bai pone e awa riba tur e produktonan aki. Ta hopi importante pa tur e produktonan keda bou di awa. Dus nan no tin mag di bin ariba. I pa yuda nos tene tur e produktonan abou di awa, nos ta usa e blachi di kolo. I e blachi di kolo aki nos ta bai hunk'é den. Anto ku bo man bo ta bai primié un tiki abou, na modo ku ora ku e berduranan otro ke bin ariba, dris bin ariba, e blachi di kolo ta tene nan abou. Berdura fermentá ta un bon manera pa bo konservá bo produktonan mas largu. Ademas, esaki e smak ta masha dushi mes i tambe e ta hopi bon pa bo sistema digestivo ku ta limpia hopi parti di bo kurpa. Ora bo prepará esaki, bo ta agregá basta koló den bo kuminda i bo bo kuminda ta bira hopi mas nutritivo. Purb'é bo tambe i hasi uso di e produktonan ku bo tin den bo ambiente anto pa bo konservá nan mas largu posibel. Esaki ta e reseta di berdura fermentá. 2022. Tópiko di e relato aki ta e desishonnan nobo relashoná ku Covid 19. Nos oradornan awe meinta ta señor Gilmar Pisas komo nos promé minister i señor Izzy Gerstenbluth komo nos epidemiólogo. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa nos promé minister. Señor Pisas. Danki señor Corin. Un felis meinta na tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Awe un orario diferente, esaki ta debí ku un dis aki mi tuma su biahe. Den kuadro di representashon di Reino na Chile, debí na instalashon di e presidente nobo Gabriel Boric. Tambe mi ke felisitá tur hende muhé riba e Dia Internashonal di Hende Muhé. Disfrutá di bosan dia a lo máksimo. Seguidamente mi tin gradisí pueblo di Kòrsou ku no opstante tur e dolónan ku nos a pasa den, a hasi un sakrifisio enorme ku nos por bisa ku nos ta na kaminda pa surpasá e lokual ku nos a pasa den komo Kòrsou. E komportashon no por keda sin elogiá esaki, e parti di asumí nos responsabilidat, esaki si ta keda na vigor ketu bai. Kòrda ku e pandemia aki no a pasa, nos ta den pandemia ketu bai, nos, manera nos a bisa, ban hasi sakrifisio i huntu nos tur ta logra sali for di pandemia aki, nos a pèrdè Bastante ser kerí, e intenshon no ta pa nos pèrdè mas, pero e ta sinta na nos mes pa nos por kuida nos grandinan prinsipalmente pa ku e pandemia aki. Tambe palabranan di elogio i gradisimentu na tur esnan ku ta luchando, ku a lucha tur dia pa loke ta trata e pandemia aki, tur e kuerponan uniformá, nos. Ambulans ku ayera maya reklamo ku kada bia mi ta lubida riba nan, mi diskulpa i sigur personal di CMC ku a bin ta laborá i hasiendo un tremendo trabou bou di sirkunstansianan apnormal. Awe ta un dia grandi, un dia ku sigur nos tur tabata spera, ta un dia ku anunsionan ku wòrdu hasi lo trese un alegria. Sigur den tur kas den nos komunidat, pero ketu bai mi ta keda ripití, nos no a sali for di e pandemia, nos ta den e pandemia ketu bai i laga nos no keda sin asumí nos responsabilidat pa mañan ku Dios kier nos haña nos atrobe na karera. Awe no ta dia di papia largu, nos ta pasa mesora na. E promé slide ku e anunsionan. Promé anunsio, Suavisashon di medidanan relashoná ku Covid 19. Den e luna tras di lomba, gobièrnu a bin ta evaluá e desaroyonan rondó di Covid 19 na Kòrsou i gradualmente anunsiá suavisashon di e diferente medidanan vigente. E situashon aktual di Covid 19 na Kòrsou ta konsiderablemente stabil, kual ta duna espasio pa e tim di krísis por suavisá algun medida adishonal. Ta importante komo komunidat nos keda konsiente ku suavisashon di medidanan ainda no ta nifiká ku nos lucha kontra Covid 19 a terminá. Mas bien, esaki ta nifiká ku nos mester ban traha mas duru di forma kolektivo pa mantené kontagionan bou di kontròl i evitá ku esnan mas vulnerabel rondó di nos ta keda kontagiá. Pa tur informashon relashoná ku Covid 19 na Kòrsou, bishitá e site www dòt covid 19 dòt cw. Prome mi pasa over den slide mi tin bole bisa i recorda cual a bon ta decisionnan hopi dificil nos a pasa den, nos mester a mantene e stabilidad entre nos economia i nos salubridad, nos a lucha hopi duro, awor aki nos por mira e fonan cantidad grandi di solicitudnan cu tin pa empleo, ke men laga nos sigui comporta nos mes, mi ta keda pone efercicio pa esaki, laga nos sigui comporta nos mes pa asina ei nos por biba den un pais sano, salú i sigur. Awor mi ta pasa pa e siguiente slide. Suavisashon pa ku uso di tapaboka. Entrante djamars ocho di mart binti 22. Uso di tapaboka ta keda obligatorio solamente den hospitalnan i otro instituto i kasnan di kuido. Transporte públiko i transporte komersial, entre otro taksi i bùsnan turístiko. Doñonan di negoshi, institushon i organisashonnan tin e libertat pa apliká e uso di tapaboka obligatorio den nan establesimentu. Den e kaso aki mester tin un indikashon na porta di e establesimentu pa e bishitantenan ta na altura ku uso di tapaboka ta obligatorio pa por drenta e establesimentu. Siguiente slide por fabor. Esaki sigur, mi ta kere mundu farandolero lo ta sumamente kontentu kuné. Esaki ta bira adaptashon pa ku organisashon di evento i aktividat. Entrante djamars ocho di mart binti 22 ta kita tur limitashonnan eksistente pa organisá evento i aktividatnan. Un konseho serio ta keda na vigor pa durante tur aktividat i evenementu pa tene kuenta ku, Pa mantené un distansia safe di dos meter entre e personanan presente, sufisiente ventilashon di e espasionan, sòru pa por laba i òf desinfektá man regularmente, sigui reglanan di higiena ora di tosa òf nister, Si tin síntomanan di Covid 19, keda kas i tuma kontakto ku dòkter di kas. Siguiente slide, por fabor. No mester hasi tèst di Covid 19 mas pa drenta Kòrsou. Ta tin basta reklamo riba e punto aki ku turistanan ta bayendo otro kaminda debí ku Nan tin ku tèst pa drenta Kòrsou, pa manera nos a bisa, nos ta analisá i despues di hasi e análisisnan nos ta tuma desishon. Anto e ta bira entrante djuebs dies di mart binti 22, tur persona ku ta biaha pa Kòrsou mester yena solamente e Passenger Locator Card, PLC, digital. Esaki ta nifiká ku no mester hasi ningun tèst di covid 19 mas ora ta biaha pa Kòrsou. Tur persona ku ta biaha pa Kòrsou mester yena e PLC, ku ta Passenger Locator Card. Siguiente slide. Medidanan adishonal pa barku i botonan ta keda vigente. Entrante djaweps, djaweps 10 di mart 2022, tur e medidanan adishonal ku a keda introdusí pa, entre otro, barkunan krusero ta keda vigente. Personanan ku ta drenta Kòrsou via di botonan privá òf botonan di rekreo tampoko no tin e obligashon mas pa hasi tèst di covid 19 pa por drenta Kòrsou. Mester solamente yena e PLC via di www.dcardcuracao.com. Siguiente slide. Manera semper, nos bakunashon ta keda importante, nos bakunashon a demostrá ku el a logra mantené e pais stabil. Mayoria hende ku a wòrdu interná, kasi 90%, no tabata bakuná. Esei ta un prueba ke men bakunashon nos no por laga esaki bai. Anto e ta bisa bishitá sentro di bakunashon CEOS Poli. Entrante djamas 8 di mart 2022, Sentro di Bakunashon CEOS Poli ta sigui brinda e servisionan pa sea bakuná òf booster segun un skema adaptá di djamas pa djasabra entre ocho di meinta pa sinku di atardi. Por traha un sita adelantá via di www.bakuna.cw òf yama Helpdesk 93 45 pa kualke pregunta tokante bakunashon. Helpdesk 93 45 ta alkansabel di djaluna pa djabièrnè entre ocho or di meinta pa sinku or di atardi. Walk-in tambe ta keda posibel riba e dia i orarionan ku e sentro di bakunashon Poli ta habrí. Ami wak ku mi no a lubidá niun slide. Sí, esaki ta e parti final. Ta manera mi a bisa awe. No ta dia pa papia hopi, pero tòg mi ke bolbe keda pone énfasis ku una bes ku nos a kita práktikamente tur medida, no ta e intenshon pa nos bai fiesta manera ta loteria nos a gana. Nos tin keda mantené e trankilidat nesesario, nos tin keda ku den mente ku e. Pandemia no a bai for di mundu, anto asumiendo nos responsabilidat mi ta garantisa pueblo di Kòrsou ku nos ta logra superá e pandemia. Men bia mas pabien den bosan komportashon ku a pone ku awe nos ta logra habri Kòrsou pa asina ei nos ban awor si pa nos hasi Kòrsou e perla den Karibe. Señora Goy. Danki, Prome Minister. Danki pa bo palabranan. Nos ta sigui ku señor Izzy Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth. Sí, masha danki. Bon dia tur hende, bon dia na tur ku ta sigui nos na tur e medionan di komunikashon di gobièrnu. Un di mi parti tambe un felis dia di hende muhé. Tur kos bon semper. Anto danki pa tur kos ku tur hende muhé fuerte ta hasiendo pa nos na Kòrsou. Laga mi sigui un ratu chikitu pa duna un tiki splikashon over di kon bin nos por bai direkshon di relahá tur e medidanan. A sigui manera semper e desaroyonan den lokual ta pasa den kontagionan. Nos ta mira nos endpoints, nos ta wak kuantu hende ta wòrdu atmití na hospital, nos ta wak kuantu hende ta bira kasonan nobo diariamente, e insidensia. I nos ta wak e severidat, severidat di e malesa. Anto si nos ta wak tur eseinan despues di ultimo bia ku a suavisá e medidanan basta, kosnan a keda relativamente stabil. Bo por ferwagt, bo ta mirando awor aki bo ta stabilisando mas o menos na un 60 kasonan pa dia. Kiko ta pasando ku mas i mas informashon ta drenta ku nos sa awor aki di datosnan sientífiko ku Por ta ta mas tantu ku Omicron, nos sa ku e ta hopi mas infeksioso, pero nos sa tambe ku tin hopi mas kaso ku ta keda asimptomátiko. Esta, hende ta bira infektá i nan no sa mes. Nan no tin síntoma, bo no ta mir'é. Te asta ta pensa ku e kantidat di hende ku no tin síntoma ta asta 80 pa 90% di tur e kasonan. Esei ke men di, si esei lo ta e kaso pa Kòrsou, ku En berdad, nos lo ta tin cuater bia mas tantu caso di locual nos ta raportando. Corda, nos ta raporta e hendenan cu ta tin sintoma mayoria parti bia y a bay test. Tin bia ta hende cu no ta tin sintoma, esey ta hende cu ta sali bay pafo otro pais of cu ta drenta nos pais, etc. Pero mayoria hende cu nos ta test, cu nos awor aki ta test, pasobra nos a stop di e di tres dia di antigen test tambe, mayoria hende cu nos ta test ta pa motibu cu nan tin sintoma. Ke men en realidad bo por bisa ta cuater of mas cu cuater bia mas hende ta eigenlijk positivo. Si esey atrobe, si esey ta e e situacion, e ke men di cu hopi mas tanto hende na Corsou a wordo infecta y cu nos nivel di inmunidad, di proteccion, hunto cu tur esnan cu a bacuna, ta basta haltu awor aki. Anto esei eigenlijk ta e motibu prinsipal ku awor aki nos por relahá i kita eigenlijk, ku bo bisa kasi tur medida ku tin, pasobra a yega un type of steady state. Lokual nos si tin ku hasi ta manera Minister Presidente a indiká, nos tin ku sigui protehá nos hendenan vulnerabel. Nos tin ku sigui protehá esnan ku no por bou op e inmunidat, anto nos tin ku sigui protehá foral esnan di edat grandi. Esei nos tin ku sigui hasi. Kiko esei ke men di tambe pa drenta e pais? A tende awor e minister ta bisa ku no mester tèst mas pa drenta Kòrsou. Tin hende naturalmente ku ta sumamente kontentu, tin otro hende ku ta spanta ora nan tende esei, nan bisa tende tin basta hende ku ta importá etcetera konta para ke koe. Laga mi splika. E meta di buta tèstmentu ora ta drenta pais ta vooral importante ora bo no tin e variante nobo ku tin. Ora bo ta purba ainda stòl. Esta retrasá e posibilidat ku e variantenan nobo ta drenta bo pais. E nunka no ta bai logra, manera nos ta splika 100.000 bia kaba. Ora un variante nobo t'ei, ora un virus t'ei na Kòrsou, e ta plama rápidamente rònt mundu, anto no ta kestion si e lo yega Kòrsou, solamente ki dia. Pasobra bo no por tene e pais será. Pero bo ta purba buy time, bo ta purba kumpra tempu pa duna bo chèns pa wak kon e virus nobo ta desaroyá otro kaminda, anto prepará bo medidanan mas tantu òf hasi mas esfuersonan pa bo prepará pa kiko ta bai pasa na Kòrsou mes. Una bes el a drenta, tambe tin sentido pa sigui tèst dikon pa purba mitigá, pa purba sòru ku ora nan drenta bo detektá mas lihe. Ora bo drenta i detektá mas lihe, esei ta yuda bo frena ku e malesa ta sigui plama riba e isla. Awor, kiko e situashon ta awor aki? Manera mi a splika, basta hende kasi sigur a wòrdu infektá kaba, bo tin un sierto level di imunidat ku mester por ta sufisiente i e kantidat di kasnan ku ta plamá rònt mundu ta rònt mundu. Tur hende tine. Tur hende, tur pais na mundu ta eksperensiando Omicron, e tei tur kaminda, tur hende ta hasiendo i eksperensiando mesun kos, ke men e e balor agregá pa sigui tèst, pa sigui hasi PCR, e no tei mas. Lokual nos ta hallando ta parse lokual nos mes tin na Kòrsou, anto ku nos mes por plam'é bon esei nos a prueba kaba. Ke no no nos no ta falta ayudo den esei, ke men it's all right, pero e ta un steady state ongeveer ku ta yegando rònt mundu. Anto esei ta e motibu dikon bo por kita PCR. Ke men kòrda bon shownan. Pasobra por ta e impreshon ei ta keda ku nos a but'é djis pa hasi prèt òf pa perhudiká hende òf hasi ferfelu, esei nunka no tabata e meta. E meta ku bo tin tèstmentu promé ku bo drenta e isla ta pa protehá e isla, duna bo un chèns pa prepará pa variantenan nobo. Bisando esei, Minister President tambe a referí na esaki. Covid no a kita. Kiko esei ke men ora nos bisa esei? E vírus ta ei ketu bai. Nos a yega un sierto nivel di imunidat, sí, por sierto, pero esei no ke men ku no por bin variante nobo. Variante nobo semper por bin, i asta ta asina ku bo no por deskartá e posibilidat di un variante nobo ku lo ta mas fuerte, mas infeksioso, pero tambe mas peligroso ku lokual nos ta eksperiando awor aki. Esei Nos ta spera naturalmente ku no ta bai sosodé, pero bo tin ku tene kuenta ku e posibilidat t'ei. Ke men laga nos aktua ku nos kabes. P'esei, por relahá tur e medidanan, pero esei no ke men di ku bo por dal bai anto bo no tin ku kuida bo kurpa. Sigui kuida bo kurpa. Esei ta ku covid òf sin covid. Si tin hopi hende riba otro, si tin temporada di grip, mesun kos, shownan. Purba tene distancia si por. Si por, e ora ei laba man frekuentemente promé ku bo trese bo mannan na bo kara, ku bo nanishi, bo wowonan, etc. Tur e medidanan ku nos ta tuma kada bia i vooral protehá bo hendenan grandi na kas, bo hendenan vulnerabel. Kòrda kuida ora bo bai bishitá nan den un kas di ansiano, den un kas di verpleeghuis. Seka hòspisnan òf na hospital, einan nan si tin ku bisita pa boka, pasobra nos tin ku protehá hendenan ei. Ke men eseinan ta konan ku ta keda na vigor. Kiko mas por spera ku ta bin awor aki? Mi a papia kaba over di variantenan ku ainda ta keda posibel. Lokual por spera awor aki ta ku tur e medidanan relahá, ku tambe, manera mi a anunsiá poko dia anto ainda nos ta trahando riba esei, ku e tèstmentu tambe lo baha ku frekuensia. Meskos ku nos a baha e anunsionan di sifra di dia Na nos no a stop kuné, nos ta djis baha e frekuensia pa un bia pa siman pa ora aki, te ora el a bira dje normal ei ku nos no tin ku hasi nos mes i otronan loko tampoko, anto por kita e koi mes. Pero nos ta sigui anunsiá, solamente frekuensia ta bira ménos. Tèstmentu tambe nos lo tin ku baha. Dikon? Pasobra atrobe, manera nos a bisa, si e kantidat di kotaginan ta keda stabil abou na Kòrsou, si nos a yega un sierto nivel di imunidat, e ora ei nos por sigui vigilá na un otro manera, ku no ta nesesitá ku bo ta bai tèst tur hende. E tèstmentu a kosta e komunidat aki masha hopi plaka, E ta kousa hopi strès, e ta kousa un ter un asuntu di organisashon, ke men si nos por kita di esei, tin otro manera di vigilá, manera nos a mustra kaba den pasado, e asina yamá syndromic surveillance, anto esei ta un sistema ku nos ta trahando riba dje pa mas pronto posibel nos introdusié, anto ora esei ta kla bo por bisa ku asta bai yega etapa un tiki mas final ainda den e asuntu di covid pa awor aki. Ku e tèstmentu ku nos ta hasiendo tambe lo baha. Nos ta sigui tèst, foral hende vulnerabel ku tin síntoma, foral hende ku tin ku drenta hospital o ta bai spoedeisende hulp, ke men EHBO, poli, pero tambe hendenan ku hopi ku ta severamente malu na kas tambe i for de rest e random sampling nos ta hasiendo. Pero no ta bai tèst tur hende, anto si ta pidi hende naturalmente meskos ku ora bo tin grip, si bo ta sinti malu, si bo tin síntoma, Purba keda na kas tuma kontakto ku bo dòkter di kas pa laga nos tòg purba di frena kontagionan sigui plama riba nos isla. Mi ta kere mi a papia sufisiente atrobe, no? Ke men tur hende ta den e studio akinan tur hende ta bisa si, stòp di papia numa, ke men shownan pasa un dushi dia, danki pa e atenshon, anto laga nos spera ku nos ta mantene nos tur safe y tene e cifranan abou. Danki. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth. Danki na abo televidente ku a sigui nos via di nos plataformanan soshal, via di tur e plantanan nashonal ku a sigui. Danki pa bo partisipashon. Danki tambe na e meinta aki. Mi ta yama boso danki. Sigui nos plataformanan plataformanan soshal www.gobièrnu di Kòrsou òf YouTube òf Facebook òf Instagram pa e último desaroyonan i tambe pa e slidenan ku a keda presentá awe. Danki pa boso presensia i partisipashon. Danki. Felis dia di hende muhé.